comprendre ce qu'ils attendent parce qu'ils veulent voir un peu quelles sortes d'échos, quelles sortes de conséquences cette mort joue dans l'espace public arabe. Est-ce que ce sera un temps de protestation, de réaction vindicative, d'anti-américanisme, ou est-ce que ce sera plus calme, un temps démocratique, moins dangereux, je ne sais pas. Mais moi, est-ce que la publication de photos qu'on nous annonce de Ben Laden tiré dans la poitrine, en train d'exploser? Si vous montrez ça, la plupart d'entre nous sont pas très surpris. S'imagine que c'est un bon état. Mais dans le monde arabe, comment est-ce que cette image, moi je pense va jouer sur déjà les prédispositions de gens de croire que bon, les Américains, même en tuant Ben Laden, vont pas traiter avec honneur. Pas armés, donc ils auraient été tirés sans vêtements, sans question.